Kiliŋo dii Alu la, kiliŋo dii i la. Alu. Naa. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu alaikum. Moo meŋ ye a loŋ ko i be jiibeeroo ke la saayiŋ saayiŋ teŋ, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le minnu jiibeeroo ke la ɲaato domandiŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, faamoo keta, bari a bee mu faama kayiramaa le ti. N be Ala daani la Mansa Baa, Mansa Kallanke, Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ka kuwo sooneeyandi a la joŋo ye. N be a daani la puru a si n so tankoo la. N be a daani la Mansa Baa, Mansa Kallanke, a si n forondi kumoolu la. Kumoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la tooɲaa ti, feŋ feŋ maŋ ke tooɲaa ti, Ala subhanahu wa taala, n be a daani la a si wo kuwolu ke kuma ti mennu ye a loŋ ko a be jankendi la n diŋolu la, inshallahu taala rabbi. N be duwaa la bankoo, Alamaa Ala ye a so neemoo la, neemoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la banku diŋolu ye kayiroo ti, inshallah. N be duwaa la jawoolu aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo la naafuloo kasaara kaŋ, Ala kana i maarii ɲinnu kundi. N be Ala daani la Mansa Baa, Mansa Kallanke, puru Ala si i fintindi, Ala si i la kuwo tandi bankoo moolu la, bankoo moolu si loŋ ke i la, i kana ke moolu ti mennu ye a loŋ ko i be maabo la. Ala baraka baake. Good. N baadiŋolu, komeŋ bii kacaa ɲiŋ, komeŋ ali ye a je ɲaamiŋ ɲaa wo la to, n lafita ka kuwolu mennu kacaa, because n meeta ka moo jamaalu follow, n meeta ka platformolu follow, and yet still, moolu doolu be meŋ ɲininkaa kaŋ, n maŋ moo jamaa je, wo n si a fo ko niŋ ko, yet still nte maŋ beŋ moo fee, meŋ ye a loŋ ko, imma a ye kuwo ɲiŋ explain to people, for them to understand. Or maybe doo sotota le, meŋ ye a explain in a better way, but still, those people don't want to understand. So I feel ko it's important puru n na ɲiŋ kuwo ɲiŋ kacaa aniŋ hakkiloo la doroŋ. Niŋ n na kuwo ɲiŋ kacaa aniŋ hakkiloo la, moolu mennu be balandiŋ, i si soŋ. Niŋ a tara i lafita ka soŋ. Bari a koyita n ma ko le, moo meŋ maŋ lafi soŋ na, puru ka wo sondi fanaŋ ka koleyaa baake le, summun bukmun fahum la yarji'un. Moo meŋ ye a loŋ ko a sondomoo be sukiriŋ, ɲinnu ka ke moolu le ti mennu ye a loŋ ko puru ka wolu sondi tooɲaa la waati wo waati a ka koleyaa baake le. Bari, regardless of all that, n ko puru n si naa doroŋ, n na miirondiŋo mu meŋ ti, n si naa doroŋ, n niŋ i ye ɲoo sawaro ɲoomayaa, ka n na meŋ loŋ kuwolu kono, ka wolu fo. I be a je la ko, n si bo ɲiŋ kuwo kono, n na duŋ dindiŋolu la kuwo kono. Because dindiŋolu la kuwo ɲiŋ kummaayaata baake le. Topikoo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu Abubacarr Bob Keita la trials ɲiŋ, because maybe this is gonna be my last time puru n be diyaamu la Abubacarr Bob Keita la ɲiŋ kuwo la, because ɲiŋ kuwo ɲiŋ a banta le, a banta. This is the main reason wo le ye a tinna nte kabiriŋ n bota kiiti dulaa to, n na Abubacarr Bob samba fo i la suwo kono doroŋ. Nte maŋ loo i la suwo kono faŋ, nte just the moment we arrive, n ŋa a je ko a futata i la suwo kono doroŋ, nte maŋ feŋ batu jee doroŋ, I just went home. Because that was my mission. My mission is, inshallah, ka a je ko tooɲaa ye sabati, tooɲaa duŋ sabatita le. Tooɲaa diita meŋ na, n ŋa a dandaŋ fo i la suwo kono, I went home. From there, nte kuwo ɲiŋ, nte ye a baŋ na fereŋ. So, n lafita meŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, fotawulaayaa le be keeriŋ, maŋ fo meŋ be keeriŋ. Abubacarr Bob Keita la case keta ɲaameŋ, n bee ye a loŋ ɲaameŋ, Abubacarr Bob Keita, moo le meŋ ye a loŋ ko fondinkewo lemu. Anduŋ tuma la meŋ ye a loŋ ko a ye a je ko waatoo siita le puru a ye futuu, a naata naa ka musoo futuu. Musoo meŋ i ka a fo a ye ko Sainabou Mbye. A ye ɲiŋ Sainabou Mbye futuu, kabiriŋ a ye a futuu, i la kuwolu dunta ɲoo kono. Kabiriŋ i la kuwolu dunta ɲoo kono, Abubacarr Bob Keita, a fanaŋ na matimatoolu ɲilu, a naata naa ka fansuŋ compagnie yele, compagnie meŋ i ka a fo le Fire Protection. Wo Fire Protection wo ɲiŋ meŋ a yele, a la sotoo be yiriwaa kaŋ jee, a naata naa a la musoo fanaŋ, a naata naa ka fendiŋ yele a fanaŋ ye, meŋ keta ɲiŋ karal businessoo ti. A ye teeloo businessoo yele a ye, wo fanaŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ tarata ka feŋ soto wo to. Abubacarr be feŋ soto kaŋ a la businessoo to, a la musoo fanaŋ, a ye business ndiŋo meŋ yele a la musoo fanaŋ ye, a la musoo fanaŋ tarata ka feŋ soto wo to. I tarata ka futuu, i be futuu kaŋ, fo Ala ye i harijee dindiŋ fula la. Ala ye i harijee dindiŋ fula la. Fatima niŋ Aisha. Ala naata naa ka ɲiŋ moo fuloolu taa ka i harijee wo dindiŋ fuloolu la. Wo kono futuwo ɲiŋ, i dammaalu maŋ naa ɲoo moyi i la futuwo kono, kabiriŋ i maŋ ɲoo moyi futuwo kono, fo futuu baŋo naata naa ke. Futuu baŋo ɲiŋ keriŋo, Sainabou naata naa ka a fo ko Abubacarr Bob Keita niŋ a dookoomaa meŋ ye a loŋ ko wo le be sabatiriŋ nuŋ i fee, a naata naa tuumiroo ke ko Abubacarr Bob Keita niŋ dindiŋo ɲiŋ yeelaa le forcé wo kono. Because ɲiŋ point ɲiŋ a kummaayaata baake le. Yeelaa le forcé wo kono, wo imma yeelaa le. Wonto a niŋ dindiŋo le yeelaa, dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ right of consent soto. Comme moo le meŋ ye a loŋ ko a ye feŋ ferendiŋ ke wo tumoo la, kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ a ke a sawoo la. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko n na ɲiŋ tubaaboolu la luwaa ye a landi wo le ɲaama. Ko dindiŋo meŋ ye a loŋ ko is under 16 or under 17 or under 18, wolu mu dindiŋolu le ti mennu ye a loŋ ko they don't have right of consent. I maŋ right of consent soto, comme i te feŋ ke la noo i faŋ ye, because wo semboo te i la. I si a fo niŋ i naata Mandinka kaŋolu to, i si a fo ko i maŋ baalakuyaa, ntolu ka a fo wolu le ko i maŋ baalakuyaa. Doo si a fo ko meŋ ka siiboo wo le maŋ baalakuyaa aniŋ. Bari, comme ntolu la kaŋo to niŋ m be a fo la, moo meŋ maŋ baalakuyaa, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a te kuu ke la noo a faŋ ye. So, tubaaboolu le ye a je ko baalakuyaa ɲiŋ, hadamadiŋo la baalakuyaa ɲiŋ, a ɲanta ka sanji 18 soto. Wo le mu luwaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le be dulaa jamaa le to. Dulaa doolu si a fo 17 years. But whatever the case is, wo dulaa ɲiŋ pour ka wo fanaŋ taa ka a seneyandi. Saayiŋ baadiŋolu, wo kono meŋ naata naa ke wo le mu ɲiŋ ti ko, futuwo banta, kabiriŋ futuwo banta, saayiŋ Zainab naata naa ka Bubacarr samba police. Kabiriŋ a ye Bubacarr samba police, ka a je ko Bubacarr niŋ a dookoomaa yeelaa le, anduŋ wo dookoomaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a mu under age le ti. Wo kuwo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake, wo le ye a tinna mansakundaa ye kiitiyo ɲiŋ taa. Bari mansakundaa ka loo moo le ye, moo meŋ ye a loŋ ko sembe te a la. Mansakundaa ka loo wo le ye, because wo banku diŋo le mu, banku diŋo le mu meŋ ye a loŋ ko sembe te a la. So, biriŋ kabiriŋ tumaa meŋ Zainab be ɲiŋ kuwo fo la, mansakundaa ye a je ko, ɲiŋ mu ntolu la case ti, because ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, dindiŋo le meŋ ye a loŋ ko ntolu, a maŋ right of consent soto. So, wo le ye a tinna mansakundaa loota dindiŋo ɲiŋ, wo le ye a tinna i ka a fo ko State versus Bubacarr Bob Keita. State versus Bubacarr Bob Keita. Bayiri dindiŋolu la case be before them, meŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ a maŋ baalakuyaa. Saayiŋ baadiŋolu saayiŋ, kuwo ɲiŋ diyaamoolu keta, diyaamoolu keta. Social media to, dulaalu to, alifaalu naata naa wuli pour ka taa ka diyaamu ɲiŋ moo fuloolu teema, pour i be a je la ko kuwo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, a kana futa kiiti buŋ kono. Bari niŋ i ye a jiibee, wo kuwolu mu kuwolu meŋ ye a loŋ ko i siyaata n na society kono le, bari moolu ka i diyaamu suwolu kono le i ye baŋ. Bari pour ka kuwo ɲiŋ diyaamu suwolu kono, a kuwo ɲiŋ maŋ naa diyaamu nuŋ suwo kono dammaa. Bayiri kuu le meŋ ye a loŋ ko a futata police le, mennu ye a futandi police, wolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i maŋ paree pour ka kuwo ɲiŋ baŋ, i maŋ paree pour ka kuwo ɲiŋ daŋ. So tumoo la meŋ ye a loŋ ko i maŋ paree ka kuwo ɲiŋ daŋ, kuwo ɲiŋ naata naa ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko policeolu fanaŋ ye i la investigation o ke, kabiriŋ i ye i la investigation o ke, i ye meŋ suutee kuwo kono, i naata naa ka wo kuwo sika ka a dii mansakundaa la. Kabiriŋ i ye i la investigation o ke, i ye a bee sika i ye a dii mansakundaa la. Wo le mu, niŋ n ko mansakundaa, wo le mu Attorney General Chambers, mansakundaa la kiiti buŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le mata luwaa la kuwo la. Kabiriŋ policeolu ye i la kuwolu ke, i ye i la kisikisiroo ke, i naata naa ka kuwo ɲiŋ taa ka a sawundi Attorney General Chambers. Bayiri policeolu la kiitindiroo ka daŋ daameŋ to, wo le mu n na lower court, wo le mu the magistrate court. Policeolu la kiitindiroo ka daŋ wo le to. Bari kabiriŋ kuwo futata n na magistrate ndiŋo to, magistrate ndiŋolu ye a tandi, n na kiiti buŋ diŋolu to, wolu ye a tandi ko ɲiŋ kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko it's a capital offense. So, niŋ n ko capital offense, saayiŋ, wo fanaŋ dulaa ɲiŋ kummaayaata baake, but that is going to be a specific part. M maŋ lafi ka wo kuwo samba naŋ baake. Miŋ ne ye a tinna, meŋ be ko rape case, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ muŋ tuma, waati jumaa le mu rape case keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a keta capital offense ti. Aniŋ rape case niŋ case jumaa le mennu ye a loŋ ko i ye wolu le uplift ka ke capital offense ti. Wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲaatonto m be wo fanaŋ kacaa la le. But n lafita diyaamu la regarding about the rape case ɲiŋ na. So, kabiriŋ mansakundaa la moolu, kabiriŋ i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, mansakundaa la moolu naata naa ka kiitiyo ɲiŋ bondi kiiti buŋ diŋo to, i ye a samba kiiti buŋ baa to. A bota kiiti buŋo to ɲaadii, wo le mu ɲiŋ ti ko kabiriŋ i ye kuwo ɲiŋ samba kiiti buŋ diŋo, kiiti buŋ diŋo ɲiŋ ye a tandi ko, ɲiŋ mu case le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu, a case baa le mu, ntolu buka kiitiyo ke noo ɲiŋ kuwo to. Ɲiŋ mu kiitiyo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa higher court le. So, wo le ye a tinna policeolu naata naa case ɲiŋ transfer to High Court, i ka a transfer to High Court, wala i ka a samba n na Attorney General Chambers. So Attorney General Chambers naata naa ka policeolu la kisikisiroo ɲiŋ ka a jiibee. Fo kisikisiroo meŋ policeolu ye a samba naŋ, jumaa niŋ jumaa le moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu la seetoolu maakoyi noo pour ka ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ke. Attorney General la Chambers naata naa ka a je ko, the other parties meŋ ye a loŋ ko, policeolu la kisikisiroo to, wolu keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la miiroo to ko, wolu fanaŋ daa si tara noo ɲiŋ kuwo kono le, i ye wolu taa i ye i bondi. Kabiriŋ i ye wolu bondi, i ye Bubacarr Bob Keita dammaa la kiitiyo tentendi. Wo ɲaama, kiitiyo ɲiŋ commenceta at the higher court. Kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ commenceta at the higher court, m be jee Bubacarr Bob Keita la lawyer ɲiŋ, a naata naa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, a ye bail apply. Because capital offense, mennu ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee Gambia la kitaaboo to, capital offense mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko it's not bailable. But Bubacarr Bob Keita la lawyer ɲiŋ, miŋ ye a tinna a ye bail apply for Bubacarr Bob Keita, and miŋ ye a tinna i ye bail dii Bubacarr Bob Keita la, wo dulaa fanaŋ kummaayaata back in those days. Because niŋ i ye a jiibee, capital offense, a sotota le in the law, Gambia la kiiti buŋ taarikoo kono, ka a je ko moo ye capital offense ke, i ye a maarii bail. A sotota le ka a je ko moo ye capital offense ke, i ye a maarii bail. Because i ye a je luwaa ka taa wo le ɲaama. I la jurisdictionoo to, the moment feŋ sotota meŋ ye a loŋ ko a keta, so i be a je la ko lawyer doolu fanaŋ ka wo feŋo le taa, i ka semboo taa wo feŋo le la, pour ka similarity ɲininkaa through that. M maŋ a loŋ fo ali ye a understand. Komeŋ a sotota le ka a je ko moo ye capital offense ke, for example, manslaughter. Manslaughter, a sotota le moo meŋ ye a loŋ ko he was charged for manslaughter and i ye a sentence. But kabiriŋ i ye a sentence saayiŋ, the same person a naata naa meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, a naata a la case ɲiŋ appeal. So kabiriŋ a ye case ɲiŋ appeal to the High Court, so High Court naata naa meŋ ne ke, i naata naa ka bail dii a la, a la appeal. A la appeal ɲiŋ to. Because i ye a sentence le already. But kabiriŋ i ye a sentence already, a naata naa ka meŋ ne ke kotenke, wo lem one of the pastors. A naata naa meŋ ne ke wo lem ɲiŋ ti ko, a naata naa ka case ɲiŋ appeal. Kabiriŋ a ye case ɲiŋ appeal, Court of Appeal naata naa ka muŋ dii a la, ka bail dii a la. So that bail ɲiŋ, i ye meŋ ye a loŋ ko i ye a ke on that manslaughter case, saayiŋ lawyerolu fanaŋ ka jiki wo le la, i ka wo le taa, i ka wo le quote, pour ka a je ko ka bail ɲiniŋ moo ye, meŋ ye a loŋ ko the person is being charged for capital offense. Because already, kuu le meŋ ye a loŋ ko the practice is a practice meŋ ye a loŋ ko a keta in our jurisdiction. So bari, i naata naa ka Bubacarr Bob Keita muta ka a bail. But the lawyer or the judge meŋ ye rulings ke, ka bail dii a la, a la rulings ɲiŋ according to, a la rulings ɲiŋ a maŋ based on that section, or a maŋ based on that meŋ ye a loŋ ko wo le nana ke. A ye a la ruling ɲiŋ a ye a ke le doroŋ just normal rulings, a ye Bob Keita bula. So wo le ye a tinna, kabiriŋ i naata naa ka case ɲiŋ samba to the Court of Appeal kotenke. Because muŋ ne keta, moolu le wulita, i naata naa ka a je ko, no, Bob maŋ ɲaŋ na ka bail soto because of the case is not a bailable case. It's a capital offense. So kabiriŋ wo kuwo keta, i naata naa ka Bob la bail ɲiŋ appeal. Because i ye mansakundaa push, kabiriŋ i ye bail ɲiŋ appeal, so i taata High Court, so Court of Appeal naata naa meŋ ke wo lem ɲiŋ ti ko, i ye a jiibee le ɲiŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le ye Bubacarr Bob Keita la, ɲiŋ judgeoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye Bob bula, a ye Bob bula through sarti jumaa le kaŋ. So i naata naa a je ko a ye a bula sartoolu mennu kaŋ, sartoolu ɲinnu, because a la rulings, lawyer ɲiŋ judgeoo meŋ ye a bula, a la rulings is very important in determine why did they give him bail. So a la ruling ɲiŋ was not enough. Wo le ye a tinna Court of Appeal naata naa ka Bob la bail ɲiŋ ka a revoke. Because of a la judge ɲiŋ, a la judgeoo meŋ ye a loŋ ko wo le ye bail dii a la, a ye rulings meŋ ke, a la rulings ɲiŋ, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko it's not enough, it's not sufficient. A maŋ sufficient pour ka a je ko, I mean, ka Bubacarr Bob Keita bula. Because it was not based on, I mean, it was not based on the law, or there was no citation of law when he was giving bail to Bob. So wo ye a tinna i naata naa ka Bubacarr Bob Keita muta, i ye a murundi back to Mile 2. Kabiriŋ i ye a murundi back to Mile 2, a tarata jee ɲaama, wo le ye a tinna Bob nana tara jee for almost 2 years, because saayiŋ a la bail is already been revoked. A la bail is revoked. Good. So kabiriŋ a la bail ɲiŋ revoked saayiŋ, a be siiriŋ Mile 2. A be siiriŋ Mile 2. Kiitiyo ɲiŋ be taa kaŋ, kiitiyo ɲiŋ be taa kaŋ, kiitiyo ɲiŋ be taa kaŋ. Seede jaara jelu le naata naa kiitiyo ɲiŋ kono, wo lem seede jaara 10. Kiitiyo ɲiŋ muumee bee, moolu, hadamadiŋ seedoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le keta hadamadiŋ seedoolu ti. M baadiŋolu, pour ali ye a understand. Hadamadiŋo mennu naata pour ka diyaamu kiitiyo ɲiŋ kono, moo 10, wo le diyaamuta kiitiyo ɲiŋ kono, moo 10. Mennu ye a loŋ ko wolu le diyaamuta jee. Wo moo 10o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le diyaamuta, wolu le testifyta kiitiyo ɲiŋ kono. Wo keta jumaa le ti? Sunkutoo meŋ ye a loŋ ko I ko Boubacar Bob Keita ye wo le, aniŋ wo le faŋo ye i laa. A daa be moolu kono minnu ye a loŋ ko, a fanaŋ diyaamuta le kiitiyo ɲiŋ na karoo la. Wolu kono kotenke, moo soto jee meŋ ye a loŋ ko wo le mu personality, because wo le doctoroo fanaŋ sotota jee le, meŋ ye a loŋ ko, wolu bee keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, wolu bee diyaamuta kiitiyo ɲiŋ kono le. Health experts olu naata jee diyaamuta jee, policeolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko, wolu le statement olu taa, wolu fanaŋ diyaamuta jee le. So, you know, comme wolu bee keta moolu ti, policeo meŋ ye Bob la statement o taa, meŋ ye dindiŋo la statement o ɲiŋ taa, wolu bee diyaamuta jee le. So, moo jamaa baalu le diyaamuta kiitiyo ɲiŋ kono saayiŋ. Wolu bee keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i keta seedoolu le ti seedoo ɲiŋ kono. Fo a tara luŋ meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ Ghanaiano ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le bota naŋ Ghana, wo le moo labaŋo ti, wo le seede tanjaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le naata ka diyaamu kiitiyo ɲiŋ kono. Saayiŋ, diyaamoo be daameŋ to wo le ɲiŋ ti ko, moo doolu mennu be diyaamu kaŋ, i ko Bob Keita is been charged for rape. Tooɲaa le mu, i ye a charge for rape le la. But i ko her DNA was about paternity. I ko because itolu la concern was Bob, he was charged for rape, for having a sex with an underage, a person who have no, meŋ ye a loŋ ko, he doesn't have right of, I mean, consent. A maŋ right soto puru ka soŋ feŋ na or ka balaŋ feŋ na, comme a maŋ balakuyaa, n si a fo doroŋ ka kuwo ɲiŋ tariyandi. Saayiŋ baadiŋolu, saayiŋ, n lafita ka dulaa meŋ establish jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, seedoolu mennu ye a loŋ ko wolu le naata, aniŋ seede jaaroolu mennu ye a loŋ ko seede jaara luulu, A, B, C, D, E, F, G, seede jaara woorowula. Seede jaara, comme exhibit, mennu ye a loŋ ko, feŋolu mennu ye a loŋ ko, i ye wolu le landi kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, mennu ye a loŋ ko, n si a fo ko kayitimaalu le mu baŋ, or miŋ le mu baŋ, or documents le mu baŋ, i ye mennu landi, kiiti buŋo ye meŋ taa, a taata kaaɲaŋ woorowula le fee, A, B, C, D, E, F, G. G, wo le keta ɲiŋ DNA ɲiŋ ti. Bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee saayiŋ, wo seede kayitoolu mennu ye a loŋ ko i ye i samba naŋ. A keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee, moo te moo boyindi la noo wo la. For example, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara nuŋ, for example, ɲiŋ DNA results o maŋ naa, Boubacar Bob Keita la lawyer i be meŋ ke la wo le ɲiŋ ti ko, I mean, i be meŋ ke la no case to answer. I be meŋ dundi la wo le ɲiŋ ti ko, no case to answer. Haa, no case to answer. Niŋ a tara nuŋ comme DNA kuwo maŋ naa nuŋ, danu Bob Keita, niŋ mansakundaa la kiitiilaalu, wolu ye i la case, wolu ye i la witness fankoo ɲiŋ soroŋ saayiŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye a jiibee, Bob la seedoolu maŋ naa. Bob la seedoolu maŋ naa. Kiitiyo keta fo a banta, niŋ ali ye a jiibee, Bob la seedoolu maŋ naa. Bob jikita feŋ wo feŋ ne na, wolu bee maŋ naa. Moo maŋ loo ye a fo ko, moo maŋ naa, moo si a fo ko Bob la lawyer le ye wo samba naŋ, ka a fo a ye ko i ye naa diyaamu kiitiyo ɲiŋ to. Wo maŋ soto kiitiyo ɲiŋ kono. N lafita puru moolu ye ɲiŋ understand. There was no person meŋ ye a loŋ ko wo le naata ka a fo ko Bob le ye ɲiŋ ke, oh, sorry, Bob maŋ ɲiŋ ke, bla, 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 bla. Oh, there was no evidence meŋ ye a loŋ ko Bob la lawyer ye wo le samba naŋ ka a fo ko Bob maŋ ɲiŋ ke. Wo maŋ soto. I want people to understand this. All what happened, meŋ bee keta wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye tuumiroo ke, wolu le ye Boubacar Bob Keita tuumi, wolu le ye seedoolu samba naŋ aniŋ seede jaaroolu. Wolu le ye seedoolu samba naŋ aniŋ seede jaaroolu. Wo kuwo mu kuu le meŋ ye a loŋ ko n lafita moolu ye a understand. Mennu ko, wolu le ye Boubacar Bob Keita tuumi, ko Boubacar Bob Keita wo le niŋ dindiŋo ɲiŋ ye i laa. Wolu le moo ti mennu ye a loŋ ko wolu le ye seedoolu samba naŋ. Wo le mansakundaa la karoo ti. Wo le mansakundaa la karoo ti. Mansakundaa si jiki noo moo woo moo na. Kabiriŋ moo meŋ ye a loŋ ko wolu le ye statement o taa baŋ, polisoo meŋ ye statement o taa baŋ, polisoo meŋ ye Boubacar Bob Keita arrest baŋ, polisoo meŋ ye a loŋ ko, aniŋ kabiriŋ i ye dindiŋo ɲiŋ samba lopitaanoo to puru ka a examine, puru ka a loŋ dindiŋo ɲiŋ a be muŋ stage le to, the medical nurse ɲiŋ, wolu, those are all people mennu ye a loŋ ko wolu le testify ta in the case. Bon, bari ɲinnu mu moolu le meŋ ye a loŋ ko Boubacar Bob Keita la lawyer maŋ ɲinnu samba naŋ, hani mansakundaa le ye i samba naŋ, niŋ i ye i samba naŋ, i naata already, Boubacar Bob Keita la lawyer ɲiŋ, a ka i ɲininkaa, i ye meŋ loŋ kuwo kono. But niŋ i ye a jiibee, a ka fo le cross examine, cross examine. Wo le mu cross examine. So we need to understand this point very well. Because i ye a loŋ ɲiŋ case, I want us to leave this case, we move on. Because dindiŋolu le be jee, dindiŋ 17 wolu le faata. So we have to put our concentration, we have to put our energy onto those people now. So Boubacar Bob Keita la case ɲiŋ, n ɲanta ka wo baŋ ne saayiŋ, we move on. But this is a point, or these are things meŋ ye a loŋ ko people need to understand. Moolu need ka a understand very, moolu ɲanta ka a understand baake le. Because